Tabuk Champahawarni Site Sriti Hall bwskango bwchalaijak. Tini chini Asarambari Block Committee ni guruttopurno boithok thangkha. Phainai 14 tarik chini mega mass rally, je mega mass rally o chini bubagra tongnai, chini wngkoni bubagra phone khai tongo tabuk. O mega mass rally o Mwchang Conrad Sangma bo Meghalaya ni Mukhyamantri, bini cabinet colleague bai bobo pradhan otithi wngwi o mega mass rally o phai bubagra tei chwng joto tongnai aro Tiprasa rokni manthai soktaino somorthon khai bo phainai. Tinini guruttopurno siddhanto nahar tini chini borom gwnang EM Ananto Babu tongo, chini zonal ni chairman, vice chairman, sub zonal ni chairman rok, bwrwi bodol ni adongjwk rok, block ni president soho sikla bodol ni joto chini tangphang rok tini tongo. Chwng strongly siddhanto naharkha, chini central committee theke bwswk fund phai phaiya abono chwng naharglak. Asarambari ni 2000 borok chwng thangwi o jono somabeso ongshogrohon khainai. Ebong phung 10 ta ono chwng oroni kutulnai. Kuno kuno jaga Asarambari theke Khumlwng 1 ghonta bai bo sogwio. Abar farthest corner ni hwnkhe 2 ghonta bai thang sogwio. Je kuno prokare chwng 12 ta ni bisingo moidano hapnani chwng chaitoknai, jehetu 1 ta ni jonosobha, a target chwng naharlaikha, khub systematically gari rok chwng boklaikha tini. Mo jonosobha success khlainani bagwi chwng hai hasteni joto takhuk tei bukhuk chwng jotono chaitoknani chwng kha khlaio. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.